Tua hi Satoshi testnet upgrade chungchang thu abol thei lou ho dinga kan bol ding ahi. Tin ana ve uvin lang. Masapen a hi MetaMask ana lut ding. MetaMask ana lut ding la chung langa, left langa, corner langa thum, line thum kikai ho. Chuna chung langa ho. Chu na meh ding. Aban le setting. Setting ana lut ding, aban le setting na lut chai phat le advance. Advance ana lut ding, aban phat le reset account ho. Na meh ding. Yes, reset. Aban phat le hitia hung um ding ahitan. Chujou teng le na wallet address hi, hiche copy khatvei na bol ding. Aban teng le Satoshi mining apps a na lut ding. Aban le or official Twitter account online a hin na lut diu. Chu na meh diu, aban teng le na tolsuh diu. Na tolsuh diu, na tolsuh diu. Aban phat le faucet. Chi, faucet a hin na lut diu. Faucet a hin na lut diu. Aban phat le Chrome. Chrome a na lut diu. Neo ana lut chu, input your Satoshi chain address ahi. Ahi, injo wallet address, na wallet address copy na bol pen chu paste na bol ding. Aban phat le I'm not robot ti na meh ding. Ana ngah u tin, aban phat le TBTCS, TBTCS na meh ding. Aban phat le funded successful, funded successful transaction kiti tan. Tua hi ale che kit ding. WhatsApp group khat na. Address khat, mi address ho, ei lang kei doh ta. Ei khat ni pen copy na bol diu. Aban teng le MetaMask mama na lut diu. MetaMask ana lut diu. Network hoi beh lou chu. Sot tani e chu. Tua hi, injo chu TBTCS a chunga hi lai hi. TBTCS 0 um hi a tua hi. 1 hung um hi tua hi lai na lut diu. Aban teng le send. Lai a ho. Search public address a ho injo a WhatsApp group ma mi address ho chu copy ka bol chu paste ka bol diu. Aban phat le che. Hilai a hi. Niamtah khat jong, 1 TBTCS hi hapta khat lang val kimang thei hi na, ni lhomcha chang na that thei jin chun 0.0000001 kan that de. Lhomcha chang that thei hi na che. Aboina um poi. Send. Transaction submitted kiti tan, ban ngah ngah u te khat ve. Transactions complete kiti tan tua hi, ne khat ding, Satoshi mining apps ana lut diu, lai hi. Lai na lut diu ban phat le, hiche receive 3K hash by participating in the testnet transfer transaction kiti pen hi. China ki receive thei diu ta sta hi, ban phat okay na. Hitia chu na bol jiji diu hi. Amasa chu SUSDT a ana kikil bol ji hi a tua hi, upgrade bol jou a bana hi, TBTCS a patna. Kilah kit ahitai, chan chu hitan tin het thei lou a hijongle, nin contact uvin lang. Chukit le, hiche apps hi, hiche channel hi subscribe neina bolpeh diuvin. Avi jouse temna ahi. Achom lam tah chu chu kabol hin. Nahet thei lou a hijongle, description a ka number hin koi kating, nin inbox leu chun na. Chan chu tante.